Ég heiti Kári Valur Sigurðsson, ég 47 ára gamall, fráskilinn tveggja barna faðir. Ég uppalinn í Hafnarfirði. Ég hef verið pírati síðan 2014. Gekk í pírata til að tókum þátt í bæjarstjórnarkosningum í Hafnarfirði. Það sem hefur dregið mig að píratum aðalega þetta með beint lýðræði og opna stjórnsýslu. Mér finnst rosalega mikilvægt að fólk fái að taka þátt í samfélaginu. Ég iðnaðarmaður og að vinna mér rosalega mikið með alveg gallhörðum sjálfstæðismönnum og framsóknarmönnum. En það sem ég finnst svo skemmtilegt það að við erum oft rosalega sammála um málefni. En þeir kjósa bara sjálfstæðiflokkin út af því að eða framsókn, þetta einu sem maður hægt að treysta. Samt eru ekkert sammála því sem að þessi flokka standa fyrir. Þegar finnst mér rosalega mikilvægt að fólk, ef að fólk fær að taka afstöðu til málefna, að samfélag myndi breytast til betra. Það er bara alltaf þannig að þegar fólk kemst í aðstöðu til að fær völd að þá bara ánþjóðs að taka eftir því þá fer það að finnast að það hefur rétt til ýmsa hluta. Þess vegna er svo mikilvægt að hinn almennur borgari fái að fá að vita hvað að gerast. En þó hefur reynda komið ljós núna á alþingi að menn eru að taka ansi mikið til sín og finnst það eigi bara rétt á því. Ég sækist eftir fyrst sætin í Hafnarfirði. Það sem ég vil leggja mesta áherslu á er íbúðalýðræði og opin stjórnsýsla. Ég hef verið aðeins verið að fylgjast með hvað er verið að gera Reykjavík og mér finnst það mjög athyglisvert það sem við hafa verið að gera þar og þetta er eitthvað sem ég finnst að önnur bæjarfélög, að Pírati öðrum bæjarfélög með að notfæra sér. Ég held að Pírati Reykjavík hafa verið að gera marga góða hluti. En þetta er svona það sem ég vil aðalega áhersla á. Svo er náttúrulega fullt af málum sem að eins og skólamál og fleira sem að en þetta er svona sem ég legg mest áhersla á. Það er opið bókhald eða opið stjórnsýsla og íbúðalýðræði. Takk fyrir.